Beli. Udah out. Entar tuh ame sembuh batuknya. Batuknya ame sembuh. Batuk gitu ya. Batuk aja. Batuk aja Pak. Batuk aja. Enggak, biar enak. Kakak juga kuat kayak tadi digini. Tadi juga harus kuat. Kakak kuat. Sama getekan. Kalau getekan mau bujuk pemuda getekan. Iyo sama. Pemuda yang kuat. Pemuda mau kuat tuh ah. Gimana? Geli. Ada gelinya. Ini lambung sama tuh ini. Terasa ya? Kakinya dingin. Nah, siap sih. Geli ya? Enak biar semua, biar batuknya semua. Tak kan? Batuk kuadro. Oh itu nggak mau. Ngekeh wae. Kasihan madu, serang lemon. Oh, Jadi anu getekna enaknya. madu kayak dia matuannya dia mah. Barunan asli bagus nih. Sok yang biar sembuh. Geli ya ada ya? Oh sekarang udah mulai hangat. Mulai hangat sekarang. Cuma dingin. Getek. Ada seorang cewek yang badannya gemuk, tapi dia punya temen yang badannya Geli. Ini ya biar sembuh ah. Kamunya jangan wah. Kayak pemuda gitu. Kamu dikit kan ada nih. Enak aja. Hana langsung. Ah. Nah, tekel gitu. Mulai dia kerasa. Api mana? Entar api lagi kan. Api. Ganti dulu. Itu. Saya papinya ke sini papinya tuh. Ya, apinya nanti tuh ganti dulu. Papinya ke sini. Menetos. Entas. Belum Satu lagi. Satu lagi. Ah, sama kayak Satu lagi. kakak. Oh, satu lagi. Dinginnya kakinya. Kakinya dingin. Enakan yuk. Enak tuh. Terus supaya hangat. Wih, udah merah tuh. Enak. Aman. Kakak juga kuat. Kamu kuat. Kakak juga kuat tuh. Menetos. Atas? Iya, menetos. Nanti ayahnya. Nah, gitu. Nah, kakinya gini. Nah, gitu.
Enakannya. Ke atas. Tuh. Ke atasnya dingin sama. Beli ya? Sakit kali segini? Beli. Mau dihangat sekarang mah kayaknya juga. Mau dingin. Iya. Enakannya. Enakan. Ada bunyi kan? Oh. Ada bunyi. Ini berbuka enggak? Buka? Enggak. Oh gini aja ya. Gitu. Langsung keringatan, iya. Punggungnya keringatan. Ya nggak sakit ya. Tengkurap ini kita. Oh sakit. Geli ya. Sih perutnya. Nah gitu. Ini perutnya dikontrol. Supaya makannya banyak. Bisa aman imannya harak ayeuna mah. Si kakak mah susah makan ya. Ada mah banyak makan. Ada mah makannya banyak. Alhamdulillah tuh ya. Dia mau jago masih aman. Ayo di kakak bukan makan kurang. Ada gini, tak gitu. Minta satu, pelit banget ya. Ini Beli. Duduk. Nah, pundaknya langsung keringatan. Nahan itu. Kepalanya dikit. Ini. Geli. Jadi tenggorokannya yang batuknya lihat. Nih, tenggorokannya yang batuk. Tangannya belum. Balik sini. Balikin ke sini. Ayo duduk. Duduk balik ke sini. Nah.
Satu lagi. Katanya permen Korea Balik sini, baliknya. Nah, baliknya ke sini. Ini di sini. Tuh. Oh, balik. ya guys, Balik sini. karena banyak kandungan gula. Nah, sini. Ih, ada yang udah balik ke sana? Sampai. Ini kamu berarti gitu. Udah. Alhamdulillah beres.